Cuentan que la noche de los tiempos es la encargada de dar a luz a todos esos sentimientos que los orianos experimentamos inexplicablemente por San Juan. Es entonces cuando, extasiados, nos asombramos cada año al contemplar cómo esta tierra renace de la casi nada, a admirar cómo se rehace de esas tristezas y terrores que a la chita callando tan solitariamente arrastra. Y nosotros, sus gentes, lo solemos celebrar bailando, a cada momento, al ritmo que nos marcan las tentaciones, el vinillo y la fábula. Lo cual nos permite celebrarlo por todo lo bajo. No debemos olvidar que esta es una fiesta antediluviana, es decir, animal, pecadora y canalla, y que está fuera del alcance de lo pusilánime y lo pulcro. Esta fiesta, más bien, es el producto de la transgresión, de las lujurias y de la historia, pero, sobre todas las cosas, es el producto del pueblo. No son fiestas de santos ni de vírgenes, aunque también participen y su nombre así lo indique. No son fiestas de autoridades ni de cortes celestiales, aunque sigan degustando sus ágapes y rezos. Estas fiestas son, con absoluta certeza, el patrimonio, la herencia de todas aquellas almas que bebieron, danzaron y fornicaron al son de ese solsticio que trata de revivir esta tierra medio muerta y para nada abandonada de la mano de Dios. Estas fiestas son el fruto prohibido de la pasión, endulzadas con un poco de vino tinto y dulce amor. Aderezadas con sol, amigos y toros, con romero y mitología. En estas pocas fechas las fiestas de San Juan no son San Juanes, sino que es la fiesta de la vida. Y como todas las fiestas, como todas las vidas, necesita de sacrificios para existir y de placeres para crecer. En estas fechas, San Juan deja de ser santo de santoral y se convierte en el santo pagano. Y no sacrificamos a los hombres, sino a los toros, para reconvertirlos también en mártires. Después los redimimos, bebiéndonos su sangre reconvertida en vino dulce y comiéndonos sus carnes. Y es que, aquí, en esta ciudad, así es la vida durante la fiesta, y así la venimos celebrando desde hace miles de años los sorianos, como auténticos paganos, adorando la llegada de la vida a ritmo de cornadas, bailes y sentimientos, y disfrutando y retozando al compás de un único son. Toro Dios ha muerto. ¡Viva todo Dios!